Halo, apa kabar anak-anakku semuanya? Ketemu lagi dengan Ibu Rafida. Ya, hari ini kita akan membahas tentang mata pelajaran IPA. Oke, sebelum mulai belajar, mari sama-sama kita membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, semoga hari ini anak-anakku sehat semua sehingga bisa menyimak pembelajaran ini dengan baik. Oke. Baiklah, kita akan mulai membahas tentang tuas. Tuas sebetulnya mudah ya, hanya membutuhkan sebuah tongkat dan sebuah tumpu. Apa yang bisa digunakan sebagai tumpu? Apa aja? Bisa batu, bisa balok kecil, begitu ya. Nah, jadi tuas ini fungsinya untuk mengangkat beban. Contohnya di mana tuas? Contohnya adalah pada timbangan yang di pasar, ya. Contohnya itu pada timbangan di pasar. Ketika menimbang, kemudian penjualnya maju mundurkan beban. Jadi di situ kelihatan nanti berapa massa dari jenis-jenis barang yang ditimbang. Oke, itu contohnya. Contoh lain, mungkin waktu TK kamu pernah main jungkat-jungkit. Nah, itu adalah contoh dari tuas. Oke, kemudian kita lanjut ya. Nah, ini adalah alat-alat ya yang bisa kita gunakan untuk mempelajari konsep tuas. Ya, pada tuas terdapat 3 titik. Yang pertama adalah yang di tengah, ya. Ini adalah titik tumpu. Nah, artinya ini adalah titik keseimbangan. Jadi sebelum memulai percobaan, kalian harus memastikan dulu bahwa tuas ini betul-betul dalam keadaan lurus. Bagaimana tahunya lurus seimbang? Lihat jarumnya, dia akan tepat menunjuk ke bawah, jadi nggak mencong. Oke. Kemudian kita gunakan satu titik ujung ya, di ujung ini sebagai titik kuasa. Untuk apa? Untuk menempatkan ini. Ini adalah neraca pegas atau dinamometer. Apa fungsinya? Fungsinya untuk mengukur gaya. Bisa mengukur gaya berat. Nah, ini ada beban. Kita ukur gaya beratnya. Oke, ternyata setelah diukur ini hasilnya adalah 0,5 Newton. Oke ya. Nah, jadi beban yang kita gunakan ini beratnya adalah 0,5 Newton. Ya. Oke, maka kita tempatkan neraca pegas atau dinamometer ini di titik sebelah ujung kanan dari tuas. Oke, di sini kamu lihat mungkin ya ada lubang-lubangnya. Nah, lubang-lubangnya ini ya, di sini ada penanda jarak. Ada 1, 2, 3, 4 seterusnya sampai angka 12. Oke, nah ini titik kuasa. Maka jarak antara titik tumpu dengan titik kuasa disebut sebagai titik beban. Paham ya? Ya, sorry. Aduh, nanti diedit ya. Ya, ini titik tumpu, ini titik kuasa. Jadi jarak antara titik tumpu dengan titik kuasa disebut lengan kuasa. Oke ya. Kemudian beban tadi 0,5 Newton kita selipkan di ujung sebelah kiri dari tuas. Ya. Demikian pula di sebelah kiri sama dengan sebelah kanan. Di sini ada lubang-lubangnya ya, dari nomor 1 sampai nomor 12. Oke, berarti sama ya. Kuasa ada di titik 12, beban juga ada di titik 12. Maka panjang lengan kuasa sama dengan panjang lengan beban. Oke, sekarang kita hitung berapa kuasanya, kita ukur. Oke, kita ukur. Ini sudah lurus ya, sudah lurus. Nah, kita ukur. Setelah kita ukur, ya di situ tercantum angka 0,5
kuasanya 0,5 Newton. Maka beban dengan kuasa jumlahnya sama. Jadi keuntungan mekanis, kuasa beban dibagi kuasa, 0,5 dibagi 0,5 berapa? Ya betul, hasilnya adalah 1. Artinya apa? Artinya alat ini ya belum cukup efisien. Nah sekarang bagaimana, apa yang terjadi kalau bebannya kita geser? Kita geser 3 titik. Nah misalkan di sini ya, kita geser 3 titik. Oke, kemudian kita tarik lagi sampai dia kondisi seimbang. Nah ketika ditarik, oh ternyata angkanya menjadi 0,3 Newton. Angkanya menjadi 0,3 Newton. Nah, 0,3 Newton untuk kuasa, 0,5 Newton untuk beban. Maka berarti pekerjaan kita semakin ringan. Paham ya semua ya? Ya, oke. Kita geser lagi. Bagaimana kalau kita geser sampai 5 titik? 1, 2, 3, 4, 5. Mendekat. Semakin mendekat ke tumpu. Oke, kita tarik sampai dia seimbang. Oh, ternyata hasilnya hanya 0,1 Newton. Nah, bebannya 0,5. Kuasanya adalah 0,1. Nah, bagaimana? Semakin ringan. Nah, ya. Jadi, kemudian apa yang terjadi seandainya yang kita geser adalah kuasanya? Nah, ini kita mundurin ya. Kita mundurin di titik 12. Oke. Nah, neraca pegasnya akan kita geser 3 titik. 1, 2, 3. Mendekat. Nah, di sini tertera angka 9 ya. Jadi kita tarik. Tuh. Oke. Ternyata hasilnya adalah 0,6 Newton. 0,6 Newton. Beban 0,5. Kuasa 0,6. Lebih berat atau lebih ringan? Ternyata pekerjaan kita semakin berat. Kenapa semakin berat? Karena kita mengeluarkan kuasa lebih besar daripada bebannya. Ya, lebih jelas lagi, ayo kita geser lagi. Mendekat 5 titik. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, siap ya? Kita tarik sampai seimbang. Wah, ternyata oke, sampai seimbang. Ternyata diperoleh hasil gaya kuasa adalah 1,4 Newton. Lihat, bebannya 0,5, kuasanya 1,4 Newton. Artinya apa? Pekerjaan kita semakin berat. Nah, kesimpulannya apa? Kesimpulannya adalah apabila lengan kuasanya semakin pendek, maka alat ini atau tuas ini adalah semakin tidak efisien karena pekerjaan kita semakin berat. Ya, kebalikannya tadi pekerjaan yang pertama, kalau lengan bebannya yang mendekat ke tumpu atau lengan bebannya yang semakin pendek, maka tuasnya semakin efisien. Kenapa efisien? Karena pekerjaannya semakin ringan. Paham ya? Ya, oke. Nah, silakan disimak kembali videonya, dipahami. Nanti akan diberikan latihan soal supaya lebih memahami lagi materi. Terima kasih.